Ac yn agor y gysylltiaeth yma, Daniel O'Callaghan o glwb Pen y Bont, Sir Gyfyrddin. A'r nesaf y llwyfan, merch brysur iawn, Nest Jenkins o Ledrod Ceredigion. A dyma chi'r nesaf ar y llwyfan o Forgannwg, Clwb Castell Nedd, dyma Rhian Hutchings. O Forgannwg i Faldwyn, dyma chi Hannah Parry o glwb Dyffryn y Fyrnwy. Yn cynrychioli Ynys Môn heddi, dyma chi Elaine Rhys Jones o glwb Dros y Bol.
A dyma i chi berfformiad Iowan Rhys o Glwb Rhuthun Ffederasiwn Clwyd. Ac yn cloi'r gysylliaeth yma, Iowan arall, Iowan Evans o Glwb Abergwaun, Sir Benfro. Cystadleuaeth arbennig iawn, ond dyma chi'r canlyniad yn drydydd Iowan Rhys o Sir Clwyd, Nes Jenkins Ceredigion ac yn ennill Hannah Parry Maldwyn, ac mae'r tri gemlliddan efo Meinir. Ar ôl cystadleuaeth gref, dyma chi'r tri sydd wedi cyrraedd y brig. Iowan, ti oedd y drydydd, a dyma'r tro cyntaf i ti gystadlu. Ia wir, mae wedi bod yn bleser cystadlu'n rhan o'r mudiad ar y ferchog yma. Dwi roed wedi bod trwad efo'r genedlaethol blaen, so mae'n brofiad newydd a dwi wedi joio. Ac wedi penderfynu astudio cerdd yn y coleg hefyd? Do, coleg Prifysgol Bangor. Ia, mae'n setlo lawn yn iawn ne, dwi'n joio, so mae'n mynd yn iawn. A Nes, ni wedi siarad ti droion yr Eisteddfod hon a nifer Eisteddfod eraill. Sut mae hon yn cymaru gyda Eisteddfod eraill? Mae'n rhoi'r un platfform i chi i ddangos eich doniaeth, yn cael 6 munud sy'n amser swmpus. Ond eto, o ran Eisteddfod gyfan, mae lot mwy amrywiaeth yma. A chi cynllidfa hollol wahanol, sy'n braf hefyd. Ac yn mwynhau mas draw, yn siŵr. A Hannah, dyma'r tro cyntaf i ti hefyd i berfformio fan hyn ar lefel cenedlaethol. Sut ath i? Na, ferchad, diolch. Mae'n profiad anhygoel oedd. A ti wedi gorffen astudio cerdd yn y coleg nawr ac wedi mynd i deithio? Dwi wedi bod teithio, nes i graddio blwyddyn yma a es i teithio i Southeast Asia am 2 fis, so lot o hwyl. A wedi newid o gwbl dy bersonoliaeth neu rhywbeth wedi datblygu? Helpu hyder fi, yn ymwedig heddiw mynd ar llwyfan a perfformio, mae'n really di helpu. Diolch yn fawr iawn, chi'n llongyfcheiriau mawr iawn i'r tri ohonoch chi. Diolch. Y ffermwyr ifanc mae traed mewn costi braidd, pob yn cymryd i deithio braf iawn. Rwan, ta dowch yn ôl wedi'r egwyl i ni gael digon mwy o gystadlu, canu emyn, mwy o lefaru a chydig o gerdd dantio hefyd.